Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tua i program ding in a mun tuamtuam a hong kipan i sanggamte hong paikhawm ta ahihman un a, tuni'n leng hiai a Mission Veng a om Xavier Public School a hiai a heutute, Hiangtam Lamka heutute toh, VA te toh leh headquarter a te toh tuni'n a houlimna saulou chik nei lei chi a. Hiai Xavier Public School ahihleh i theihsa bang in a quarantine center dia kizang ahi a. Hiai a bangchibang a amaute'n pan ana la ua chih theih uthuai man in a houlimna saulou chik in i nei di. I channel hon like sak a, hon subscribe sak ding in a kuapeuhmah kiangah ka hon ngen nawn ahi. Na hun hoihtak un hon piak theih ziak un a Lamka Talk in na tungah kipahthu kon gen ua. A masapen in a om uh, hiai mun a na ki etkol dan uh maw, a paidan tangpi bangchibang a, mi bangchik hun a pan a hiai mun a hong om ahi ua maw, date bangchik a pan a duty pan tou na hi ua chihte non gen diam, kim deuh in a. A kim thei bang pen in kon gen thei diam chu ka thei kei a. Hileh gen theih dandan ka hon gen dia. Tu kha 14 a kipan in a hiai mun, 13 ni in a quarantine center ding a hiai mun zat ding ahi chih hi theihsakna ka mu a, huchi in a headquarter veng village authority leh Hiangtam Lamka village authority in a a mun ka va enkhia ua, a mun hahnate bang nei in a, a kul leh poimoh bangkim, tui koih nang hi hen aw, ahihlouhleh daileng nang, zunthak nang hi hen aw, kisil nang bangkimte hi 13 ni in a ka va hihfel ua. Huchi in a 14 ni in a clients i chi hia, inmates i chi hia, mun dang a pan a hong paite kha 14 ni tak in a a hong tung ua. Huai in a dak 11 in a mi nih a hong tung a. Huai chu Guwahati a pan a hong paite hi ua. Huchi in a tua tu om lel hi tuni tan in a mi 17 a om ua. A detail kon gen diam. Poilou. A omdan tak kha hichi dan ahi a. Chennai a pan in a mi guk, Shillong a pan in mi li, Guwahati a pan in mi li mah, Kolkata a pan mi khat leh Nagaland a pan in mi nih. A vek a kigawm in a mi 17 tu in a om lel uh ahi. Huai lak a kha pasal giat ahi a, numei kua ahi ve. Tua om lel dinmun. A hong tun dan uh kha a tuam chiat ahi a maw. Huai in a, hong tung beh di bang leh om di, hong tung masa pawl om di, huai toh kisai a nou a hong tung masate, hiai deuh a, bang a amau a tuam deuh a na koih dan uh om hia, a ni ni a hong tun dan uh na, kei leh cha koih tur khawm top maw. A ni ni a hong tun dan a koih hi, chi leh, hichi dan ahi a. I theih chiat sa bang in a, zone tuamtuam a kikhen hi ven. Green zone, orange zone, red zone chia kikhen ahih chiang in a. Tua green zone leh orange zone a om hiam, ahihlouhleh green zone leh red zone a omte koih khawm chih kha thil hoih hong hilou di ahih ziak in a. A hong tun dan ua zil leh hi kawm in a, a room omdan, room capacity omdan en in a kihi a. A hong pai, hong kipatna khua a tuam dungzui in a. Amau leh mun tuam a kikoih ahi. A ziak vel den chiang in a, green zone a pan hong kipante pen red zone te khong toh koih khawm kha lehang, green zone pen leh hong red mawk di ahih chiang a. Huai lau man in a, pilvang thei tawp in a, accommodation chu tua dan a kibawl ahi ve. Duty toh kisai in a, bang a nou na duty puak dan uh maw, na kiseh dan uh na, upa lamte khong na duty sak ve bang chin a na hih ua leh. Upa lam duty chu omlou. Tua hiai i kiang a ging ding lawmte khong leh kei khong nawn de tu leh, a that thak lai di teng in ka duty ua. A ziak vel upate, upa lam hi, hiai mun a duty a va seh din leh, hoih ka sa kei ua. A ziak chu dia, bang i chi dia, amaute kha vulnerable i chi a. Ahihman in a, hiai hi amau kha zat lou di. Hiai mun na, hiai mun chet na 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 chu amaute kha duty a zat lou di chi in a kou a tuailai lam deuhte kha ka kiseh ua. Hiangtam Lamka a, a diak in a, village authority nuai a task force kichi om in a, tua COVID-19 task force kichi om in a, huai a kha veng sunga philanthropic organization tuamtuam apan in a representative a kikaikhawm a. Tuate hi duty a kibawl a, duty roster kibawl in a, zingkal a duty ding, sun a duty ding, leh zan a duty ding chi in a, roster tuamtuam kibawl, huai dan a ki duty a, tua mah bang in a headquarter veng in leng amau village authority apan in a, a tuailai deuh, a tha deuh chi ni, tuate hong kiseh in a amau leng roster timing hong kibawl in a, hiai mun a duty hih lel ka hi. Nek, an nek toh kisai khong tua mi 17 om na chia maw. Amaute nek di khong leh thil tuamtuamte koi a bangchi nou huan uh maw, ahihkeileh sungkuante'n hong piak uh hia? Hong tun tung uh, ni 14 leh ni 15 ni zingkal khong chu hiai lam apan a bangmah kisakkholna om man lou ahih ziak in a, inkuante kiang a hong piak thoh mai un lan, kou lam in a kisa man lou ka hih chiang hong piak thoh mai un lan. Hileleng, non piakna di pen uh thil, non tawina dite uh hi disposable ahi ding. Huan a kipiak chiang in leng amau toh direct a ki contact lou di, nou mun table a na koih ding ua, huai na table a na koih uh kha amau hong la ding ua huchia. Amau kiang a lut taphot chu hong pawt khe nawn lou photphot di. Amau a hong pawt nawn mah uh chi in a, tua dan in ka hih ua. Ahihleh, ni 15 nitak lam apan in chu hichi dan a inkuante'n hong visit a, inkuante toh hong kimuh tuah zel uleh, bang a hiai a quarantine center a om a phatuamna. Maw, home quarantine hi lan inkuante toh omkhawm leh kibang thou hilou hiam chih ngaihdan a kineih ziak in a, nek tak toh kisai kha inkuante'n hong piak nawn lou ding in a, bawl thoh in a, kou lam in a. Chi ni, order ka pia ua, mi khat a ding a sorkar in a 200 per head per day. Maw, huai ahih chiang in a, huai in ahih zoh di in a, na hon supply theih ding uleh hon supply un chi in a, catering ka lam a ka gen ua. Amaute'n leng, ai, hi thei e, i mi i sate a ding a ka pan theihna uh hi ven chi in a, amaute'n leng thanuam tak in hon hihsak ua. Tun a huai dan a kihih in, kou piak thoh, a inkuante'n hong pe nawn lou. Oh, nou piak thoh ta maw. Hiai a duty na hih man un a, bang a nou lam a kiven theihna di maw thil khenkhat, hiai PPE chih hial om kei mahleh bangchi bang in a, hiai virus na kai louhna di un a pan na la ua leh? Hiai toh kisai hi gen dan di leh ka bangchi gen di dou ka siam kei a. Ka siam kei a ka chihna bel, khenkhat in lau a lauhuai dan a gen mawk in, mul a mul lit thoh mawk maw. Huchi zen di hi in de ka mu kei a. Ken chu a ziak bel, amau toh, e chan a nang toh, kei leh tun a hiai distance nei ni om a. Huaiziak a tua hiai a hong paite toh bang leng, distance nei tak a, amau toh bang i chi di aw, direct contact om hetlou a, hichia kikol i hihna hi. Huchia PPE chih hiam bang hiam thil hi them thawm zizen a va kikol di bang leh thil nuam hi in a ka ngaihtuah kei a. Huaiziak in a, hiai mun a government apan a supply glove te hi no, mask te hi ta leh. Tuni'n ken ka mask pen chu kei neihsa pen kon hih kha a. Government apan a supply leh hong pai hi a, huan a, sanitizer a om a, huchilou in a inn zutna di leh a hon pia ua. Huan a dustbin a kibawl a, dustbin kha nih a kikoih a, disposable leh disposable lou koihna maw. Disposable i chi hia kha. Bang a? Biodegradable. A muat thei leh muat theilou koihna. A tua mah khen in a, tuate hi a dim chiang in a pit kibawl a, tua a kipai in a. Haltum theihte kihaltum a, haltum theiloute chu huai vuk mai. Maw, chia ki enkol ahi. I unau i sanggampihte hiai mun a omte toh kisai in a maw. Nou, nang muhdan in a, bang a midang mi khenkhat in a i chat, tuam bawl lua mul lit lua dan in a na thei hia? Huchi dan a mul lit tak a ana omte hi chu a theihsiam louh man uh hi in a ka thei a, kei ngaihdan a. Maw. Hiai a hong omte, hiai a hong paite teng pen COVID-19 positive hi tha lou pi uh. A dan tak a, amau bel hong pai mun tuam a hong pai ahih ziak ua, at least 14 days quarantine a om di chih ziak hong lut ahi ua. Maw. Hiaite hi a protocol zui hi mai dan ahi. Huan a hiai a ka gen uh chu, kou hiai a enkoltute'n ka gen uh, amau kiang ka gen uh chu. Bang ahia chih leh, koute hiai mun a noute control ding a hong om ka hi kei ua, noute hiai a protocol zui a 14 days quarantine a hong om na hihna uah, na haksatna uh hiam, ahihlouhleh bang hiam ka hih theih om khak leh chi a, hiai mun a om hi zaw ka hi uh chih dan na hon ngaihtuah di uh chih hi, amaute kiang ka gen uh ahi a. Huchilou a kou amau, hiai a duty te'n a amaute guard a, amaute va gak tentun a om dan a om lou in a, hichia kikol ka hi ua. Huan a, amaute'n leh a theisiam mahmah ua. Hiai a kigen chu bang ahia i chih leh, nou toh i kietkolna ahi, kou leng ka hong maingal luat uh thil hithei hilou. Huan a, ka hon lau luat ua distancing i bawl luat zizen bang leh thil nuam leh hilou ahi. Huaiziak kou dinmun a di leh hon ngaihtuah sak un la, kou a di leh nuam lou lou, nou a di leh nuam lou. Huai kal kha i kitheihsiam mahmah poimoh hi ka chi ua ka gen ua. Amau leh a theisiam mahmah ua, kipak mahmah uh hi'n ka thei. A bang a, a kol hak deuh chih bang ahihkeileh bang hiam, hiai toh kisai a etkol hakna na tuah khak khong om hia, tai pawtkhiak hong kingen chih dan khong maw? Hiai center chet a chu huchibang om kei. A ziak bel, amau leng mun tuam a va om a, thil theilou leh hi kei a. Maw, amau leh a theisa mahmah hong pai ziak un a kol a nuam mahmah ua. Koute'n ka hih duam lou, koute'n ka hih uh chu, amaute va guard leh ngai lou in chin, nek di a hun a piak. Dawn di a hun a piak. Leh hong lut leh hong pawt. Ahihlouhleh innkuante'n a, hiai hon pe ut uh chih khong, huaite khong. Hichia ana etkol hi mai. Hiai center chia chu huchidan deuh a kol hak leh gen hak om in ka thei kei a. Tutan a chu nuam mahmah. Mi bangzah bang hiai mun a hong pai kik lai di na na lamen ua leh. Tua kha hiai mun a kha, Hiangtam Lamka leh headquarter veng chauh om nai ve maw. Bangzah bang expect lai? Expect chih kigen, a kigen thei chet kei a. A ziak bel, record Hiangtam Lamka VA leng hong ki report ua, huan a, headquarter VA leng ki report ua. Headquarter a bang kha 48 ki report e ve hong pai dia. Ahihleh huchi mah bang in a Hiangtam Lamka 80 leh chih hi a. Huai leh chu a vek a hong kim hileh 120, 130 lam bang hong pha di maw. Huai kha chu hiai center in chu dawl lou himhim di, a ziak kha lupna bang leng hichia kineh taka ki omsak lou in chin room lianpi khat bang a leng a hithei tan a maximum a mi guk distancing hoih taka bawl a, mi guk om di dan a kisap chiang ahi. Hiai school khat in kha, accommodate theih di kha mi 48 lak vel dan ei ve ka hisap uh. Huai ahih chiang in a, tua hong ki report teng hong pai bang hileh chu, hiai dan deuh center mun li khong poimoh lai leh kilawm. Tuna hiai, tua mun li khong poimoh beh thei lai na hihna ua maw. Nou veng lam a hiai mun chiang a mun ding na identify sa uh khenkhat om hia? A lungsim a gelsa chu om a. Hileleng, huai a hong ki report chih ni, min hong pe teng hong pai vek duam, hong pai vek kei duam chih kigen theilou ahih ziak in a. Den chia hiai hong full hial leh chu a lou theilou a. Mun dang a suan, mun dang et thak, bawl thak hong ngai di ahih man in a, huai a chu, a ki hih ding a, tua ding a ready sa a chih ni. Kou leh kiman sa a, ana om chu ka hi uh. Doctor, nurse chih khong la bang a chia leh, hiai mun a, a sap thoh theih mai a om chih dan hia, ahihkeileh bangchi dan a hong etkhiak dan om uh hia amau? Doctor lam apan in chu tutan a, zan lam in a, Doctor Niangboi leh a lawmte mi nih in a hong visit ua. Hong visit ua, hih di dan center etkol di dan khong bang khong hong genpih ua. Huchilou chu a dang, hiai a clients te toh kisai a chu doctor lam apan, medical lam apan a hiai hih chih chu om nai ta di kei a maw. Huchi hilou a bang hiam chih a, hiai a omte kha haksatna nei hiam ahihlouhleh, symptom bang hiam hong chi develop om theih ahihleh vel emergency a call theih ding in a, number chu hon pia uh. VA in a an na piakte uh kha, koi akipan a sum na mu, tua 200 a kigengen pen, mi khat tung a ni khat a 200 piak di chih pen nou mu ta na hi ve, bangchi dan a? Government apan a tua dan chu om hi mai maw, den a ka gen dan in a, per head a 200 per day ahi a. A thu chu hoih a hoih ei ve. Hileleng a tak a, huai hi a sum kimu nailou ahi. Hileleng tuna government apan huai sum hong pai di pen kimu lou ahih ziak a, a non kipe theilou ahi chih in a, Huai ngak mawk lehang thil hithei hilou ahih ziakin a, lampi dang ka zong ua. A poimoh leh kei hi hen aw, kua hi hen aw, midangte hi hen aw, VA pangkhawm in a. Hiai chu i vak lah dia, i pe nawn kei dia. Government apan i muh leh lah a hoih. I muh kei leh leng, i mi i sate a ding a. Tuni a VA i chih kha, i khosung a nu leh pa dinmun a ding i hihna. Nu leh pa'n a tate an ngawlsak chih kuaman phal lou ding uh ahi maw. Tua bangin a VA in a leng pan kila in a, kihih ahi a, ginna thuchiam tak petmah a kha, hiai dan kihih ahihman in a, government lam apan in bel bangmah muh om nai kei. Muh ahihleh kipahhuai. Muh ahih kei leh leng, i khosung mi, i tate a ding a sepna bang a ngai in a, pan kila ahi a. Hiai entu kuapeuhmah in a, hichibang a government lam apan kia muh ding kilamen hi zaw lou in a. Kua hiam in, e chan a nang bang in leng, koi a tuni a ni khat nek di, mi khat nek man di hia, ahihlouhleh mi nih nek man di a kon pe di na chih leh leng kipahpih huai lua ahi maw. A khutdoh chu hi zenzen lou in a. Hilele mi a ding a lampi hon, mi kihonna, ka hon genna ahi a. Tua dan hi ka paipih dan uh ahi a. Government lam apan a ngak lou in a, ginna thuchiam a ka piak uh ahi. Kipahhuai mahmah a, tawpna pen ding in a hiai toh kisai a hiai i quarantine tuamtuam, mun tuamtuam ah leh om ngei a. Mipite theih di bang ahihkeileh, a sung mahmah omte theih di bang a poimoh na sakte maw. Hiai bang a kikol poimoh hi na chihte non gen thei diam? Hiai mun a kikol chih, chih di, chih di ken leh, chih ni, sorkar in security force a ding in a training bang a kha sim pia uh ve. Hileh hiai zaw in a task force te kha training leh la man lou ngen a ki chiang a kha. Hichi dia hichi bang gen hi haksa mahmah a. Advice, midang advice leh piakna dan di leh ka thei tuan kei a. Huaiziakin a hiai mun a ka kietkol dan uh chu tua dan i gen dan teng ahi mai a. Hiai ban a hiai a i gen khak lou hi, ka hon gen beh sek dia neuchik. Den in a nek leh tak zing an leh nitak an a kigen a. Huaite ban a zingkal in a breakfast a kipia a, sun hun in a singpi, sun singpi leh sang a kipe nawn a. Huchilou in a nitak chiang in a hiai a duty te zan giahpih zen a va om theilou ka hihman un a. Nitak dak 8 dak 9 khong hong ging di chiangin amau toh, bang i chi dia, kikhakna dan in a, kikhopna saulou a kinei a. Deihdan pai di dan khong bangkim a kigenpih ban a thumna toh a kikha khe zel a. Huan a, hiai a omte hi, hichia zing a thou apan a om, ready to eat, ahihlouhleh ready to sleep chih mai sang in a. Amaute'n a hih ding uh, hichibang in a, na phone te bang uh, social media a hoihlou te kia en lou in a, bang ahia nang a dia phatuam di chihte khong en un lan. Maw, huan a i hun bang leng, i hun zat dan bang leng, kizil in a kisiam leng chih ka genpih uh ahi a. Huan a physical exercise bang leng poimoh ahi. Hichia i om top mawk leh, vokpi vak a kivak mawk sang in a physical exercise bang leng poimoh hi ka chi ua. Huai khong bang leng kha, zingkal chiang a kha, hiai a PT khong hihpih zel. Tua dan ei ve ka ompih dan uh. Kipahhuai mahmah e, na hun hoihtak non piak ziak un a. Tua i houlimna uh hiai a Pu Munga Samte toh hiai tan hun sak ding a, amau VA Hiangtam Lamka kipan ahi ua, huan a hiai heutu dangte leng headquarter veng a kipan VA heutute ahi ua. I houlimna uh hiai tan hun sak ding a, tua hong kigen bang in a mipi hi in a, hiai a quarantine a omte ban a, ei ana om loute'n bang leng mohpuakna nei chiat hi chih kha a chiang mahmah a. Huaiziakin hiai virus dodalna kuapeuhmah i pangkhawm a, kimullit tuah mai lou a, hoihtak a hiai virus dou khawm ding in a kuapeuhmah i kingen i kichial ahi.